Chers amis de la presse, bienvenue pour la conférence de presse d'aujourd'hui. La conférence de presse aujourd'hui prend en trois parties. Premièrement, nou pou ena le Dr Manjita Baichoo ki mo pou prezante dan enn ti moman, ki pou koz ar zot lor enn problem ki pe vinn grav dan lepei, lor zafer chikungunya e kouma sa pe afekte boukou dimoun dan lapopilasion. Dezieman, nou pou ena nou sekreter zeneral Riyad Subrathie ki pou koz ar zot lor kou de lavi e sirtou enn zafer ki li'nn fer bann resers lor kote pri bann legim, kouma pe monte, kouma pe vande, e osi sur laspe law and order. E apre, lerla mwa mo pou adres zot lor repo-rate, ki tou dimoun pe gagn inpe traka ki pou arive, e osi lor prosin bidze ki pe vini biento, e nou pou ena kat propozision prinsipal ki nou pou fer le gouvernman, sirtou an fonksion de seki inn anonse dan le bidze avan, e kouma bizin koriz sa, sa fwa la. Alor, san pli tarde, les mo prezant zot bann dimoun ki la. Nou ena nou kamarad Denis Silvio, Ansley Peramali, ki tou dimoun kone, Misie Denis Lamy, ki tou dimoun inn get so bann video, tousa lor Facebook, lor TikTok. Nou ena Riyad Subrathie, ki tou dimoun kone osi. A ma drwat, nou ena Dr Manjita Baichoo. Nou ena kat madam ki join nou resaman e ki pe koumans travay dan bann sirkonskripsion spesifik. Nou pou fer prezantasion pli tar. Nou, lobzektif se met omwin enn madam travay dan sakenn bann sirkonskripsion ki ena, dan tou le 20 sirkonskripsion de lil e osi a Rodrig. Alor, nou ena Dr Manjita Baichoo, ki enn neonatolog, enn pediat, li'nn travay dan sekter piblik pandan boukou dane, e la, li pe travay a Klinik Darné. Li'nn join Reform Party e finn partisip dan plizier de nou bann evennman deza, bann reynion ki nou'nn fer dan Flacq, dan Sebastopol, dan bann lezot landrwa. Me li pe okip la sirkonskripsion nimero 5, enn abitan de Triolet, e li pou introdwir limem dan enn ti moman. Nou ena osi Sanjana Gobin, ki edikatris, profeser Grande Lorette de Rose-Hill, e ki pe okip la sirkonskripsion nimero 10. Li fini koumans travay lor terin. Nou ena Nisha Lutchman, ki enn ziris finansier. Li'nn fer so bann degre, diplom dan finans e osi an drwa. E li, li pe travay dan la sirkonskripsion nimero 7. Nou ena osi Ashwini Boulay, ki'nn join nou resaman. Li, li deza dan politik, li'nn travay pou Lalians di Sanzman dernie fwa. Li konn bien la sirkonskripsion nimero 6 e enn abitan de Goodlands. Alor, mo koumans san pli tarde, mo pas zot Dr Manjita Baichoo ki pou koz ar zot lor problem chikungunya, me avan li pou introdwir limem e pou ena kelke mo o non de tou le kat nouvel aderan di Reform Party. Donk, bonzour tou lemonn. E kom nou lider inn prezant mwa, mwa se Dr Manjita Baichoo e mo reprezant la sirkonskripsion nimero 5. Donk, kom li'nn dir, mo enn medsin, pli presizeman enn neonatolog e enn pediat ki travay dan le prive, me avek 15 an dexperyans dan le piblik. Donk, azordi, mo pe koz o non de tou le fam ki'nn join Reform Party. Nou'nn vinn pret lame fort a nou lider, Roshi Bhadain, pou ki nou amenn nou parti delavan, pou ki nou ankouraz bann madam vinn zwenn nou dan Reform Party. Parski ki nou bi, se kas enn sistem. Nou'nn vinn isi pou kas enn sistem ki nou pe dir zot depi lontan, inn fini arkaik, nepli adapte pou bann Morisien e Morisienn. Donk, nou la an premie pou dir zot ki nou anvi fer ladiferans, e ladiferans se kouma? By zis par kas sistem la, e pa sanz le sistem, parski nou pa pou kapav avek enn sistem koumsa. Donk, bienveni, e mo pou invit tou bann madam ki pe get nou, rezwenn nou Reform Party, kot ena enn lankadreman, ena enn antrennman ki deroule. Si nou pa tou de milie politik, nou pa tou inn sorti dan enn milie de politik pou nou kone kouma nou bizin fer, ki nou bizin, kouma nou pou groom noumem, pou nou kapav devlope, pou nou kapav emansip nou dan sa domenn la. E rezwenn nou, e zot kapav pran kontak avek mwa osi, pou mo share mo lexperyans, kouma li pase. Donk, mintnan, nou pas a bann soz pli seryez, la chikungunya. Donk, ki sitiasion dan Lil Moris pou linstan? Donk, la, seki nou pe trouve, se ena 3300 ka de chikungunya a Lil Moris. Kan nou konpare ek lane dernie, 2025, kan nou regard, mem informasion ki zot pou trouve, hein, dan WHO, CDC, tou bann informasion parey. Donk, WHO dir nou ki lane dernie, de mars a out, ti ena 1580 e kelk ka de chikungunya. Mars a out. Azordi, la, nou an me, fin de me, e nou deza a 3300 ka de chikungunya. Kouma sa tous nou? Ki diferans li fer dan nou pei kan nou gagn chikungunya? Li vre ki nou pa'nn gagn bann ka de mortalite, fatalite a Lil Moris, me pa ve dir ki li pa afekte nou, parski so bann sintom li ase grav. Nou kone ki li donn nou douler, li donn nou lafiev, li donn nou enn debilitating maladi ki nou bizin res lakaz pandan enn semenn. E ki sa bann sintom la afekte plis? Li afekte plis nou popilasion, parski nou, nou enn popilasion ki ena diabet, ena problem leker, donk nou a risk. Nou a risk de bann konplikasion, de bann konplikasion bien grav, kom miokardit, li kapav afekte zot leker, li kapav afekte zot servo, meninzit, meningoansefalit. Donk, ena bann konplikasion ki ase grav e bien grav. E mem li tous bann bebe, donk mo domenn. Donk, bann bebe ki fek ne, ki nou kone gagn bann pikir de moustik, parski zot pa kapav defann zot mem, sirtou, e ki nou pa kapav, sirtou pa kapav met bann mosquito repellent anba de 6 mwa. Donk, zot a risk. Donk la, ki pe arive, ki minister pe fer pou ed lapopilasion, pou diminie le nonb de moustik? Donk, li pe servi enn teknik ki apel le sterile, li pe pran bann moustik, mo fer li pli sinp pou zot, li pe pran bann moustik, li pe steriliz zot, bann moustik mal, e li pe larg zot dan bann lokalite kot li pe trouve ena enn surge ou ena enn burden de moustik ki li trouve bien for. Donk, sa teknik la, apel sa SIT. Donk, sa teknik la, li pe servi li depi lane 2022, hein, depi oktob, novanm lane 2022. Donk, li fer 4 an mintnan. E li ti bizin fini port se frwi dan lespas de 3 a 6 mwa, normalman. Donk, depi 1500 ka pou vinn, depi lane dernie pou vinn azordi 3300 ka. Donk, azordi, kot nou, nou devan enn sitiasion depidemi, sa se o nivo internasional, e enn outbreak o nivo nasional. Ki sa bann konsekans nou ena la? Donk, konsekans, se ki nou kone, nou pe akoz bidze, nou pe akoz larzan, nou pe akoz GDP, nou pe akoz tou sa. Donk, le tourism an premie. Donk, deza, Moris inn fini gagn enn notis, enn travel health notice de la CDC, ki dir nou dan kategori 2. Kategori 2, se nou bizin vwayaze avek prekosion. Ankor enn tigit, nou baskil lor level 3, ki dir nou bizin pa vwayaze, si li pa esansiel pou nou vwayaze a Lil Moris. Esansiel ve dir, eski tourism li esansiel? Non, pou bann touris, non, zot kapav sanz pei fasilman. Donk, si zot trouve ena chikungunya a Lil Moris ki pe donn enn outbreak, ki pe donn enn epidemi, eski zot pou vini? Non, zot pa pou vini. Donk, nou, enn pilie de nou ekonomi pou tonbe. Le tourism. Deziem, aster nou dir bann Morisien, nivo nasional ki pe arive. Nou popilasion pe afekte. Li pou gagn sa maladi la. Li pou res alamezon parski li bizin izole pandan enn semenn, parski li pou infeksiez. Si bann moustik pik li, li pou kapav fann sa maladi la avek lezot dimoun, parski bann moustik la pou al pik lezot dimoun. Donk, a se moman la, ki ariv prodiktivite nou pei? Biensir, pandan enn semenn, si tou fonksioner pou res lakaz, zot pou gagn chikungunya, nou prodiktivite pou diminie, nou GDP pou diminie. Donk, li pa zis enn problem nivo internasional, li enn problem nasional osi. Donk, aster, kouma nou pou fer pou nou ed nou pei kote chikungunya? Sa gete, parski sa metod de SIT la, sa teknik la, li pe servi dan tou bann pei, Sri Lanka, US, partou. Me partou li pe travay. Kifer kot nou li pa pe travay? Sistem la, kot problem la ete? Eski le minister pe pran bann aksion depi 2022 pou vinn azordi, pou ki la, azordi nou pe fer fas a enn epidemi, e ki ankor ena la, ankor enn epidemi ki pe vini depi Congo e Ouganda, ki nou apel Ebola. Si enn Si moustik nou pa pe kapav kontrole, donk kouma nou pou kontrol enn maladi kouma Ebola, ki ena apepre 50 % ka de fatalite? Setadir si 10 dimoun gagn li, sink dimoun mor ladan, 100 %. Donk, se osi sinp ke sa. Donk, nou bizin azir e nou bizin kone kouma pou ed zot. Nou la pou ed zot, pou propoz de solision e nou bizin kone, nou bizin enn kont randi a lapopilasion osi, parski nou konserne e nou bizin kone kouma nou, nou kapav aport nou soutien, le Reform Party, pou ed fer fas a set epidemi la. Yes. Mersi boukou, Manjita. E mwa, mo pa ti kone sa kantite problem la pe vinn grav an fonksion de chikungunya. Me se vre ke a Albion, mo kone ena boukou dimoun ki gagn chikungunya resaman. Alor, san pli tarde, mo pou pas zot nou sekreter zeneral, Riyad Soubrati, ki pou adres zot sir, bon, problem kou de lavi, me osi an se ki konsern bann legim. Mo trouv li ena amenn pomdamour tou la. E osi, li pou koz ar zot lor zafer law and order. Mersi Roshi, mersi bann zournalis, mersi lezinternot. E azordi, kan nou get lekonomi morisienn, li kler e net ki nou pe viv dan enn spiral inflasionis ki pe vinn infernal. Enn moman kot tou Morisien ki sak lafin di mwa, sak fwa li pe al dan laboutik, pri la pe ogmante. Sak fwa li bizin antisipe ki pou ena ogmantasion, kot li pe pase ena ogmantasion. Koumadir azordi Morisien la, li pa kapav, kan li travay, aste so manze avek dignite. Li pe bizin trouv tou sort kalite kalkil, mwayin pou li kapav met manze lor so latab. Les nou get enn tigit ki pe pase enn tipe lor lavant, kouma pe fer de legim, par exanp, dan Moris. Mo'nn download avek mwa la, dan mo lame, mo ena le pri de lankan, pri ofisiel de Marketing Board pou le 22 me de 2026. Kan nou get pri ki bann prodikter, savedir bann planter, pe vann zot prodwi, e kan ou gete ki pri ki Morisien pe bizin aste dan sipermarse, li pe vinn absoliman indesan, sa bann pri ki pe pratike la. Kan nou get zordi, nou trouv, par exanp, brinzel, inn vande lor lankan le 22 a 40 roupi kilo, vedir ki dimoun ki'nn al plant brinzel la, pou gagn brinzel, ou bizin atann 4 mwa avan ki ou kapav fer enn rekolt, ki'nn al vande dan lankan lor 40 roupi kilo, se matin, dan sipermarse, la, la, a 9 er gramatin, sa mem prodwi pe vann 275 roupi kilo. Brinzel ron, 275 roupi kilo, kan sa pe vande dan lankan, bann prodikter pe vande at an average price de 40 roupi kilo. Kan ou get pomdamour, pomdamour, mo'nn al aste enn zordi, enn barket mo vini, pou mo kapav montre zot, dakor? Sa prodwi la finn vande yer lor lankan, dan enn mwayenn de 70 roupi kilo. E sa mem prodwi pe vande 240 roupi kilo dan sipermarse. Me dan sa senn daprovizionnman la, apartir ki sa planter la pe plante ziska ou konsomater, ou pe al aste li, kisannla pe fer, kisannla pe absorb tou sa profi la? Definitivman pa planter la, hein. Definitivman pa planter la. Me ou ena bann intermedier ki ant dan lasenn daprovizionnman la, se zot ki pe fer otan profi. Nou ena enn minister ki apel Minister of Agriculture and Food Security. Mo poz mwa mem lakestion, me kouma sa minister la e le minis de titel pe asir li de la sekirite alimanter pou Moris, kan zordi pe permet fer otan profi lor enn sertenn, bann sertenn dimoun pe kapav pe fer otan profi lor sa senn daprovizionnman la? Planter la, li, li pe bizin lager pou kapav gagn enn pri lor lankan, dan lavant, par kont dan sipermarse, ou gagn gro striktir. Sa, ena enn problem lor striktir pri la. E pou dir ou sa pomdamour ki mo'nn aste la, kan ou gete ki konpagni ki pe livre sa sipermarse, se enn patisri. Sa la montre ou ki kantite profi, ki kantite benefis ena, ena benefis ena, donk pou kapav livre pomdamour. Sa mo ti pe prezant sa mo kamarad, mo dir, kouma, me to kapav enn biznes to isi, al livre isi pomdamour, hein, ena profi ladan. Me sa, li pa pou asir lasekirite alimanter dan enn pei, li pa pou asir ou ki bann planter pou vinn viab, zot biznes pou vinn viab, parski se zis intermedier ki pe tap kot lor la, a ou e depan. Se ou ki pe vini, ki pe pey sa. Mo donn enn dernie lexanp. Letchi inn vann 20 roupi yer lor lankan, 20 roupi yer lor lankan. Ou kone zordi komie li dan sipermarse? 65 roupi dan sipermarse. Dan lemwa de out, kan fer bien fre, savedir moman pli fre, mo'nn deza trouv dan lankan, mwa personelman ki enn planter, mo'nn trouve dan lankan, enn planter inn rant dan lankan, li'nn livre enn bal 200 leti, li'nn livre sa 600 roupi. Vedir, inn aste so leti 3 roupi enn. Ou imazinn ou, apartir ki enn leti, enn lagrin, kan pou sorti sa lagrin la pou li vinn enn leti full matured, li pran 75 zour. Pou kapav fer sa leti la vinn gro, ou bizin 25 lit delo, ek so fertilizan, avek so pestisid, so fongisid, leba sa dimoun ki pe okipe la, pou ki zordi, kan li rant dan lankan, li pe vann sa 3 roupi enn, e kan sa rant dan sipermarse, li pe varye ant 40 a 65 roupi. Me kouma nou pou asir sekirite alimanter? Kifer Morisien pe bizin pey otan? Se pa ki, koumadir, pe mank prodiksion, koumadir, pe mank manze, pe mank manze dan laprodiksion. Pa manke, pa pe manke manze. Seki pe arive, se ki ena dimoun ki pe tap kot lor sa sistem daprovizionnman la. Li vre ki nou pena, kouma le minis de Komers dir, nou pena okenn bouton mazik pou al peze. Me nou, nou ena enn solision, par kont. Si zot get bien, ena enn pei apel, dan Lenn, ena enn sistem ki li met an plas apel the maximum retail price, apel sa MRP. Ninport ki prodwi ki ou aste an Enn, kan ou get par deryer, ou pou trouve inn ekrir MRP tel pri. Savedir sa pri la, sa enn maximum pri ki ou kapav vande. Ou pa gagn drwa vann plis ki sa pri la. Kifer azordi, le minis ki pe asir li food security, li pa vinn avek enn sistem, enn model parey, enn sistem de poursantaz si bizin, pou kapav asir li ki le Morisien, li kapav al aste so manze avek dignite, li pa bizin trase pou al aste legim. Li inkonsevab zordi zour ki 1 kilo brinzel pe kout 275 roupi, hein, 1 kilo poul antie pe kout 200 roupi. Poul li pli bon manze ki legim. Sa nou pa ti ankor trouve sa dan nou pei. Pa ti ankor trouve sa. Zordi, vezetarien pe trouv li pli an difikilte. Me nou bizin kapav vinn ek bann solision pou soulaz lapopilasion, pou kapav asir nou ki lapopilasion gagn so manze, ou zanfan gagn so manze, dimoun la, Morisien la, li kapav, li al dormi omwin vant plin. Se seki nou bizin kapav asir nou. Nou bizin kas sa striktir pri la, kas sa sistem la, kouma Manjit dir, kas sa, sanz sa sistem la, kase sistem e amenn enn sistem pli zis, pli ekitab, e ou bizin fer sa pou popilasion, pou Morisien. E kan nou get otour de nou, zordi law and order ki pe vini. Semenn dernier, sa ler la, tou bann manm Reform Party, nou pe prepar nou, ki nou ti prepar nou semenn dernier, se pou al rann enn vizit Nando Bodha pour la perte de son fils. Parski le pauvre a été assassiné. Ou kan ou pe gete, lot kou ki finn arive, ou finn trouve ki, koumadir, sa kou la, ena regleman de kont. Morisien pe pran lazistis dan so lame. Li pou ale, li pou al bril loto, pou avoy kout sab. Pena okenn respe pou sertenn otorite, sa zafer lapolis la, dimoun la pa gagn so traka, lakoz sa mo trouv road rage inn ogmante dan Moris, ou mem ou an rezon, right? Ou riske gagn bate ek dimoun zordi zour, kifer? Parski li, li pa le ou dir li kwa ki se swa. Ou ariv dan enn sitiasion parey. E kan ou get ankor plis, malerezman, nou bann zenn kote zordi, hein? Kot ki nou bann zenn? Nou pe dir nou bann zenn pares, nou bann zenn pa le travay. Non, be, parski tou travay pran par etranze. Konbien nou bann zenn inn fini rant dan sa sintetik la? Mwa, mo dir gouvernman, be disclose. Disclose zordi zour, konbien dimoun, konbien zenes inn fini rant dan ladrog. Mo mem tou le gramatin, kan mo sorti moske, mo al mo lakaz, mo pas devan stasion lapolis Beau Bassin, sa lake metadone la, li res ogmante. Kifer? Li ti bizin tir dimoun dan problem sa metadone la. Me non, li pa pe amenn so rezilta ki pe bizin. Donk, nou pa kapav viv, kontign viv dan enn pei kot pou amenn bann solision kosmetik. Kot, koumadir, pou amenn sertenn solision zis pou dir, pou montre dimoun, ah, nou pe fer sa, nou pe fer sa. Kouma nou, kouma Reform Party ti dir pou problem ladrog. Bizin met drone, 50 drone otour pei pou kapav vey nou frontier, anpes ladrog mem rantre. Met bann sistem dakonpagnman pou ki nou kapav ed nou bann zenes. Lerla ki, koumadir, ou pou trouve ki pou ena mwins krim, mwins kriminalite, sa pou desann, e ou donn dimoun la dignite dan so travay, pou ki kapav aste so manze, pou ki kapav viv korekteman dan pei la. Mo remersie zot pou zot atansion. Mersi. Alor, mersi boukou, Riyad. Mo panse ki tou dimoun inn bien konpran ki pe arive lor kote legim. E ena totalman rezon kan li pe koz an term de food security. Aster ou pe konpran kifer ou pe pey ser dan sipermarse. E kifer nanye pa pe fer pou ki kapav soulaz dimoun so lapenn an fonksion de bann legim ki pe aste, komie sa pe vande dan lavant e komie sa pe vande dan sipermarse. Alor, mo vinn lor parti ki mwa, mo pou adres zot. Premierman, sur le repo rate, e apre, deziem, mo pou koz lor kat zafer prinsipal ki konsern prosin bidze. Tou Morisien, sa semenn la, inn gagn sok kan zot inn trouve ki loan ki zot ranbourse, lintere inn ogmante, le repo rate, Labank Santral inn fer li vinn 4.75%, e ki li pou afekte boukou, boukou dimoun dan Moris, sirtou parmi laklas mwayenn. E dan bann kamarad ki mo'nn zwenn, pou li, kan pe al lakour, bann la dir, "Zot kone, mo pou bizin al pey 6000, 7000 roupi loan anplis." Parski tou dimoun pran loan lor zot lakaz. Ena dimoun pe pran loan osi pou aste loto, ena dimoun servi Sim Finance, ena dimoun pey par kart de kredi, me tou sa, li inpakte par lintere e le repo rate. Savedir, seki pe arive, nou bizin bien konpran la. Seki pe arive, se ki, sirtou dan enn peryod kot dimoun pe bizin pey tou zafer pli ser, elektrisite pe monte, lesans pe monte, diesel li monte. Plis lor la, nou kone kouma Riyad mem fek explike, kou de lavi an term pou al aste komision, pou al tir rasion, kouma tou zafer pe kontigne monte, e li pe vinn enn zafer kot dimoun pa pe kapav zwenn de bout. La, seki pou arive mintnan, enn parti de zot reveni, sa bann menaz la, pou bizin al ranbours plis an term lintere ki zot pou peye lor zot loan. Parski sort 4.5%, li vinn 4.75%. Avan ki mo rant lor so laspe ekonomik pou explik ou ki pou arive divan, les mo dir ou enn zafer, parski nou'nn al rod enn statistik zis pou gete levolision de to dintere dan Moris. E le 9 mars 2022, repo rate ti 2%. Repo rate dan Moris ti 2%. La, zordi, an me 2026, repo rate 4.75%. Seki fer ki inn plis ki double. Alor, mazinn ou dan enn peryod kot pri kontigne monte, kot dimoun pa pe kapav zwenn de bout, pe gagn boukou difikilte pou zot kapav al aste seki zot abitie aste, ou pe fer li al pey boukou plis an term lintere lor loan ek bann anprin ki ena. Mo bizin montre zot enn lot zafer ki, ou kone, parfwa tou dimoun koz an term det piblik, pey so det, et cetera. Toultan zot tann koz sa lor radio, lor televizion, et cetera. Me ou kone landetman de menaz komie inn vini Moris? Alor, Labank Santral ti tir enn rapor, Financial Stability Report, L'Express inn ekrir enn lartik lor la, se le 4 fevriye 2026. Landetman de menaz inn ariv 281 miliar de roupi. 281 miliar de roupi, sa se landetman de menaz morisien. Dimoun dan sa pei la pe viv lor det. E kan ou ena enn pei kot ou ena tou bann menaz ki otan andete ki sa, ziska 281 000 milion de roupi, ou ogmant lintere, repo rate, mazinn ou ki kantite dito ou al fer tou sa bann dimoun la, e ki kantite dan lapenn ou met zot, sirtou dan enn peryod kot tou pe monte, ou pe dir li al pey elektrisite boukou pli ser, ou pe dir li pey lesans, pey diesel, pey manze, tou zafer pe vinn boukou pli ser. Ou tir kas dan so pos. Dan sa lartik la, li dir ou koumsa, mo lir zis dernie lalinn la, le revenu des ménages est désormais absorbé par le remboursement des crédits au détriment de la consommation et de l'épargne. Ki vedir kan dimoun la, zordi, li pou ena mwins seki nou apel disposable income, parski so reveni, so income, kan ou tir so ranboursman loan, seki reste, kone pou bann fami klas mwayenn, nou pe koz omwin 40% de zot reveni, sa, hein, kan repey loan la. Si ou get dimoun la, so saler, so reveni, misie, madam, e kan ou get loan ki zot pe peye lor zot lakaz ek bann lezot anprin ki zot ena, me ou pe koz omwin minimum 40% de zot reveni. E zot bizin viv avek seki reste. Ladan pou bizin, kouma dir, trouv kas pou aste manze, pou al, kone, met lesans, pou al avoy zanfan lekol, tou seki zot ena pou zot peye, zot elektrisite, zot internet, tou zot bann zafer. Me li pe vinn enn sitiasion kot laklas mwayenn pe kontigne apovri ziska li pou nepli ena enn laklas mwayenn dan Moris. Parski tou inn vinn at the bottom of the ladder, kouma nou dir. Alor, enn gouvernman bizin konsian de sela. Kel e largiman ki zot pe donn nou pou zot ogmant sa to dintere la? Nou sey konpran li enn kou, tou dimoun dan Moris pe ekoute, nou sey konpran li ansam. Li dir ou li pe al konbat linflasion. Me si ou pe al konbat linflasion, savedir ki ou pe dir dimoun la, met kas dan labank, pa depans kas. Parski pli ou depanse, pli lakonsomasion ogmante, lerla li fer ki ena linflasion dan pei. Parski linflasion, kouma nou tou kone, too much money an sirkilasion, chasing too few goods. Tro boukou kas an sirkilasion, ena mwins prodwi, seki fer ke pri bann prodwi la monte, parski ena pli boukou kas, too much money chasing too few goods. Alor, pou tir larzan dan sirkilasion, dir kouma nou mont to dintere, sa ki zot pe fer la bann la. Nou mont to dintere, pou dimoun la ki li fer? Li pou fer savings aster. Li pou al met kas dan labank pou li gagn sa ti lintere la anplis. Sa se le rasional ekonomik. Me konbien dimoun ena kas pou save dan Moris? Denis ti fer enn video, ti explike, 90%, preske 90% de la, pou koriz mwa si mo fer erer, preske 90% de la popilasion de Moris pena mem 100 000 roupi dan so kont. Pou redir li, plis ki 90% de la popilasion de lil Moris pena mem plis ki 100 000 roupi dan so kont. Me ki savings, ki lintere, ki savings ou pou fer anplis pou ki ou benefisie de sa? Me le kontrer e vre. Le kontrer, se ki dimoun dwa. Dimoun bizin repey loan. E kan dimoun bizin repey loan, ou mont repo rate la, dan lasitiasion aktiel, dan enn sitiasion kot tou zafer pe monte, be ou pe fer enn domine extreman, extreman grav avek tou se manm de laklas mwayenn, parski ou pena konsiderasion pou zot. Alor, sa se sirtou an se ki konsern repo rate, mo espere ki tou dimoun inn konpran, me la kot ete, zot dir ou ser sintir, be sintir la mem pre pou eklate la. Li pa pou pran boukou letan ziska dimoun koumans bien merde dan sa pei la, hein. E ou pe trouve le nivo de fristrasion kot li pe vini. La, ou pe trouv li, kouma Riyad inn explik ou an term law and order, e ou pe trouve an term dimoun so state of mind ki ete. Me le gouvernman pe zwe avek dife. Kan li pe kontigne les tou zafer ogmante, nou fek explik ou lor pri legim, lor ki pri li vande dan lavant, lor ki pri pe vande dan sipermarse, pena okenn kontrol, pena nanye ki pe fer pou soulaz lapopilasion desi e met enn sistem zis e ekitab. De lot kote, nou kone elektrisite ki zot pe fer. Tou bann fos promes, seki inn fer, sa nou deza kone, nou pa pou rerant ladan, me lapopilasion okouran. E vire tourne, zot pe dir ou koumsa ki Jugnauth, seki inn kite, katastrofik, se vre. Personn pa pe dir se fo. Tou dimoun kone sa. Me selman, nou tou ansam dan lopozision avan, lopozision parlmanter, extra-parlmanter avan, ti deza okouran de lasitiasion. Se pa kan bann la sot dan lopozision parlmanter, rant dan gouvernman, gagn pouvwar dan lame, ki zot al dekouver Lamerik lor map Moris. Aster ki zot vinn dekouver ki sitiasion ki Jugnauth inn kite, inn pran enn ta kas dan MIC, inn fer enn ta bann zafer ki pa gagn drwa fer. Nou pe trouv zafer Silver Bank, nou pe trouv tou sa bann zafer la. Me nou tou kone kouma sa ti ete avan. Nou tou kone ki sitiasion ekonomik ti ete. Apre sak bidze, nou ti pe al lor bann radio, vizavi bann dimoun ki ti dan gouvernman avan, pou vinn denonse, pou vinn explike. Mwa, mo lor komie radio, mo'nn ale Radio Plus, Top FM, et cetera, Radio One, pou explik tou sa. Me tou sa bann manm de lopozision parlmanter avan, ti kone ki zordi minis dan gouvernman aktiel. Me aster zot inn bliye, zot pa rapel. Aster zot dir ou lakes ti vid, zot dir ou lager dan Liran. Kone, lot zour mo'nn tann lider lopozision an Angleter pe dir sa a Premie Minis Angle, Kemi Badenoch, ki pe dir sa Sir Keir Starmer. Kan sannla pe dir li, ou kone, be problem ekonomik, sustainability, et cetera. Li dir li, "It is your job to make things sustainable now." You have been voted in. Ou ki'nn pran langazman lepep pou al fer sa travay la. Ou pa kapav retourne vinn dir koumsa ki problem la, se rezim avan eternelman. La pou al lor 2 an la. Ou pa kapav kontigne servi sa bann exkiz la, parski you have been voted in. And it's time to get things done. Ou bizin fer ki sa pei la anpann. Gouvernman la mem anpann. Tou dimoun pe trouve. Ziska ki nou koumans blam fonksioner tou aster. Ti pe blam lansien rezim. Pe blam problem dan lemond. Aster pe blam fonksioner. Laverite se kwa? Laverite se ki zot pa pe kapav zer lepei, ils n'ont pas les solutions, e zot pa pe kapav fer Morisien kapav viv korekteman. Zot inn fer zis komite lor komite. Mo'nn explik sa lor enn radio semenn dernier, mo'nn al gete, zot inn fer plis ki 75 komite. Si ou pran Konsey de Minis, tou so bann desizion depi sa gouvernman vinn o pouvwar ziska zordi, al gete komie interministerial committee. Al gete komie tip de komite zot inn met an plas. Al gete komie lasiz zot inn fer. Lasiz di travay, lasiz de lanvironnman, se pa ki la. Zot res asize. Zot res asize. Zot pa ale debout travay. Aster zot koumans lager ant zot. Sa lasal la, nou koumans to azordi, parski ena enn lot konferans de pres de 11 er a 1 er, lasal bloke, akoz sa nou koumans nou konferans. Se le FMP, parti de bann Bérenger. Me ti enn parti di gouvernman sa. Ti eli 60-0 sa. La, zot pe refer konferans de pres taler la, pou vinn explike ki gouvernman pe fer de mal. Kan zot mem ti eli 60-0, al dres pei pou met Jugnauth deor, avek tou seki Jugnauth inn mal fer, koup internet, ek tou seki inn tande lor Misie Moustas. Alor la, se nou konferans de pres azordi, me la, taler la, apre, ena enn lot konferans de pres de enn parti di gouvernman ki azordi dan lopozision e ki pe vinn explik ou ki pe fer de mal. Se inkrwayab. Ki ve dir ki sa gouvernman la fini kase. Zot pena le solision, akoz sa nou kot nou ete dan nou pei la. Alor, pou ed zot, ena kat propozision ki nou pou fer pou le prosin bidze. Mo pa pou al long, sur bann zafer ki inn anonse dan le bidze presedan. Setadir seki ti dir le 3 zin 2025, nou tou kone dan sa bidze 3 zin 2025 la, nanye preske pa'nn inplemante. Aksion zero, koze enn ta. La, si pou ena koze enn ta la, le 5 zin, sipa ki dat pou prezant bidze. Me zis bann efe danons, zis gran gran koze, enn pake zournalis pou antann, pou tir foto, pou enn ta tap latab. Me apre fini par la mem sa. Parski mo nek ena pou get dernie bidze la, fer enn lexersis, mo demann tou zenes fer sa. Pran sa dernie bidze la, tou so bann mezir. Met sa dan ChatGPT, sipa dan Claude AI, right? E apre, met bidze ki pou pase la, ek nek gete ou pou trouve. Mem, mem zafer pou reanonse ankor. AI pou fer sa pou ou dan 5 minit. Mwins ki 5 minit. Alor, o final, kan nou pe gete, mo krwar sa lot konferans de pres la, mo met enn tanbour deor. Alor, zis pou dir zot ki, kan zot pe get bidze de lane dernier, ena kat zafer ki bizin rektifie. E sa, se pa lansien rezim, se sa rezim la ki'nn pas sa bidze la, ki'nn fer sa bann mezir la, e bizin neseserman amenn sa bann rektifikasion la, parski lekonomi pe soufer, zot pe kontrakte lekonomi. E nou pe ed zot par dir zot sa. Alor, premierman, se lor sa mezir ki zot ti mete, kot TVA, so sey 3 milion pou bann biznes, et cetera, ki bizin anrezistre kan zot turnover, zot chiffre d'affaires depas 3 milion. Sa inn touy boukou ti biznes dan Moris. E nou tou kone ki backbone de lekonomi. Backbone de lekonomi, ce sont les petites entreprises. Bann mikro-antrepriz, bann small medium enterprise. E bizin ankouraz zenes fer so prop lantrepriz. Se seki nou ti explike dan nou 80 plis 20 reform. E nou pou revinn lor la biento pou reexplike ki bizin fer. Me konpran bien, kan ou dir al anrezistre pou TVA, mo kone dan, anfin, Morisien, kan nou koze, nou dir marsan dal pouri, dal pouri vinn 28 roupi 50. Me se pa zis sa. Se boukou, boukou, boukou bann ti lantrepriz ki pe soufer. Bizin reget sa sey de 3 milion pou lanrezistreman de la TVA pou sa bann ti biznes la ek bann ti lantrepriz la. Bon, pou dir zot al get dan nou 80 reform, nou, nou ti dir pou ankouraz bann zenn al fer zot ti lantrepriz, kot zot, zot pou anplway dimoun pou ou aster, nou bizin ogmant sa sey la. Dan nou 80 reform, nou ti met li 10 milion. Nou ti dir koumsa ki pa bizin anrezistre pou TVA ziska ki sif dafer la ariv lor 10 milion, pou nou ankouraz ki ena pli boukou biznes ki leve, pli boukou zenn koumans zot ti biznes, e plis li fer lekonomi bouze, li fer lekonomi expann. Me sa mezir ki zot mete dan bidze dernie fwa la, li kontrakte lekonomi. Li blok partou. E plis li fer zenn la ena mwins posibilite sikse dan so biznes ki li pe fer, me osi an term danplwa, li pa pou anplway dimoun aster. Alor, pou le bien de lekonomi, rann enn servis, seki nou pe demann le gouvernman, reget sa sey TVA 3 milion la, e ogmant li, nou, nou ti propoz 10 milion, me si zot pa kapav fer li ziska 10 milion, omwin remet li seki li ti ete ziska 6 milion. Omwin remet li ziska 6 milion. Alor, sa, se enn soz. Deziem soz ki tre inportan, nou panse, sa mezir ki zot pran lor met tax lor bann loto elektrik avek bann ibrid. Mo dakor ki sou lansien rezim, ti ena bann abi extraordiner an se ki konsern le mild hybrid. Bann loto ki pa ti mem bann hybrid, sa, hein. Alor, zot ti pe gagn sa duty exemption la. Sa, se enn abi ki le gouvernman avan inn tolere, inn les sa ale. Me seki bizin la, se ki ou bizin anlev sa bann tax duty lor loto elektrik ek lor loto ki genuinely ibrid, seki nou apel bann plug-in hybrid. Kifer? Me parski oumem ou pe dir koumsa ki pena ase kas dan pei pou aste lesans, pou aste diesel. Me koman se fait-il ki enn gouvernman, so polisi dan so bidze avan, se te fer dimoun al plis ver lesans, al plis ver diesel, kot ou pe anpes dimoun roul loto elektrik, ou pe anpes dimoun roul loto ibrid, vre ibrid, mo pe koze la, hein? Me li pa make sense. Ou kone so rezilta ki'nn arive? Bann konsesioner de vwatir pou dir ou, enn sertenn tip de vwatir, an term zot CC, et cetera, zot lavant inn diminie par 60 %. Bann lezot loto, zot lavant inn diminie par 40 %. Ena mem bann konsesioner ki pe dir mwa, zot pe pans pou al fayle, si sa pa korize, zot bizin al fayle devan Redundancy Board. Ou pe ferm biznes, ou pe fer dimoun perdi travay. E tou sela tre mal kalkile, parski dapre mo ransegnman, ou kone kan zot pas sa mezir la, zot dir non, be pou gagn plis duty avek tax dan lakes gouvernman, kan nou dir nou pe anlev sa aster. Savedir kan dimoun aste li, ou pey duty la, pey tax la. Zot fer zot kalkil baze lor enn sif, mo pe donn ou ransegnman, al verifie bann zournalis, zot fer zot kalkil baze lor enn sif ki sa diminision an nonb de vwatir ki pou vande la, li pou apepre par 20 %. Me kouma mo fek dir ou, li pa 20 % dan larealite, li 40 % pou enn tip de vwatir, li 60 % pou enn lot tip de vwatir. Seki fer ki sa bann konsesioner ena pe rod al ferme tou. E konbien dimoun pou perdi travay? Me, konpran bien, si ou pe dir pa servi diesel, pa servi lesans, e pri la pe tro monte, e Morisien osi, kan li pe al dapre so bidze, li, li pa pe kapav afford pey sa kalite lesans, diesel la, be les dimoun la al pran leasing, aste so loto elektrik oubien ibrid. Alor, pou termine desi, dapre le kalkil, ransegnman ki vinn ver mwa, mo pe bien dir ransegnman ki vinn ver mwa, dapre zot kalkil, zot ti pou gagn plis kas dan lakes. Me zot pa gagn plis kas dan lakes. Bann done ki mwa mo'nn gagne avek bann dimoun ki dan le domenn ek bann dimoun ki dan lezotorite konserne, zot fer enn net defisit de 2 miliar. Parski zot ti antisip ki zis 20 poursan loto pa pou vande, kan 40, 60 poursan pa'nn vande. Zot fer net defisit kan ou pran kas ki rant dan lakes avek seki vande la, e ou pran zot mank a gagne de lot kote, kan ou gete, enn net defisit de 2 miliar. Me ki sa bann dimoun ki pe fer polisi pou met dan bidze la? Ki sa bann dimoun ki pe advise le minis de Finans la? Enn, lor kote TVA pou bann ti lantrepriz, ou kontrakte lekonomi. An term vant de vwatir, ou kontrakte lekonomi. De kote, ou fer lekonomi la vinn pli piti. E anplis de sa, mo pou dir ou enn lot zafer, tou sa bann aksidan de larout ki ou pe trouve, ogmantasion partou, komie dimoun mor la. Me se parski bann tip de vwatir ki pe roul lor dou sime osi. Si ou pe les dimoun aste loto nef, elektrik, ibrid, et cetera, me definitivman, so larou pli bon, so bann parts pli bon, a konpare a enn polisi ki ou'nn mete, ki loto segonn me pa bizin pey registration duty kan revande. Alor, finalman, tou dimoun al aste vie loto, e ou gagn bann problem ki ou pe gagne an term aksidan de larout osi. Me n'y a pas de vision. Zot pa pe reflesi. E toulezour, ou pran lagazet, ou gete nomb de mor sur les routes, ou pou get pri diesel, pri lesans, kouma li unsustainable, pou servi zot mo. Me de lot kote, zot polisi pou adres sa, zot pa pe kontrol pei. Trwaziem zafer, mo vini, mo pou dir ou lor pri lesans ek diesel, zisteman. Get sa. Si ou pe dir, alon dir, zafer la inn vinn 100 dolar baril, li ti 80 dolar baril. Ok? Morisien bizin pey pli ser, mizapar bann zafer ki sennla ou pe aste, komie ou pe inporte. Me, kan ou amenn sa prodwi la Moris, CIF, Cost Insurance Freight, baze lor so pri ki'nn ogmante laba, 100 dolar baril. Me isi, ou pe met customs and excise duty desi, e ou pe met la TVA, non selman sur le pri ki ou pe aste CIF, me osi sur le custom and excise duty ki ou'nn met lor prodwi la, aster ou pe met TVA desi. Me lozikman, enn gouvernman, li pou fer kas an fonksion 15 poursan VAT, lor pri pli ser ki Morisien pe bizin peye. Savedir kan dimoun la pe pas mizer, kan dimoun la pe dir ou li dan lapenn, li pe bizin pey lesans la, diesel la pli ser, ou ki ou dir li, ou dir li pa zis sa, atann mo met ankor 15 poursan lor la. Sa apel roul pei sa? Al get komie pei omond inn met enn freeze lor duty on fuel. Parski zot popilasion pe soufer. Parski le pri avek Strait of Hormuz, avek tou seki pe arive dan lemond, li pe ogmante, me ou pa kapav vinn dir koumsa, mo pran gro disel, mo frot li lor ou dimal, e ou dir li koumsa, mem lor sa increase, alon dir de 100, nouvo pri, konpare a 80, alon dir lansien pri, ena 20 anplis, omwin lor sa 20 la pa met duty. Omwin lor sa 20 la pa met TVA. Pa vinn fer kas, met dan lakes gouvernman, lor soufrans dimoun, lor lamizer dimoun, lor lapenn dimoun. Ou pa kapav dir mwa ou kontan lepep si ou fer bann zafer koumsa. Ou pa kapav dir mwa ou la pou servir lepep. Ou'nn et vote pou servir lepep. E non pa pou fer domine ar dimoun koumsa. Parski kan ou met tax lor sa bout anplis, mo dir bien, lor sa bout anplis, lansien pri, seki sete avan lager, e le pri mintnan, ou met 15 poursan TVA lor sa ogmantasion la osi. E ou enn domine. Alor, nou pe demann gouvernman revwar sa dan le prosin bidze. Mo dir ou TVA, so sey de 3 milion ki kontrakte lekonomi. Mo dir ou, sa zafer bann loto ibrid elektrik, kot diesel, lesans bizin pa servi, bizin ankouraz aste sa. E sa osi pe kontrakte lekonomi. La, lor sa pri diesel, lesans la, sa nou tou kone, li kontrakte lekonomi ankor. E plis lor la, lelektrisite, tou sa, li baze lor pri diesel, sa osi, li pe afekte nou lekonomi. Transpor, bann kamion ki al fer livrezon, tou sela. Me si ou get li dan son ansanm, an term de kouma zere enn pei dan enn moman koumsa, se pa zis vini dir ke lansien rezim pe fane, pe fane. Ou ki ou pe fer? Ou ki ou pe fer? Ou la depi 2 an. Tou bann polisi pe kontrakte lekonomi. La, le repo rate, ankor lamem soz. Alor, mo vinn lor katriem zafer aster. Pansion. Mo kone zot pa pou ale, zot pa pou al sanz li, zot ego tro for. Me dominer ki zot pe fer, les mo fer sa konpran bien enn fwa pou tout, pou ki tou dimoun konpran bien. Kone sa 270 000 pansione ki deza lao 60 an kan bidze ti pase le 3 zin lane dernier, zot, zot pa afekte par sa. Kan ou pe koz problem sustainability, ou pe dir lapansion de vieyes, tou dimoun, ena dimoun dir, non, ou kone, li pa soutenab. Li pa soutenab, pa pou kapav sa. Pa pou kapav. Kifer li pa soutenab? Me zot mem, bann presedan gouvernman ki vini, ki fer sa. Aster zot dir ou li pa vinn soutenab. Dimoun ti vot zot, ti met zot laba, zot anvi gagn eleksion, zot mont pansion pou gagn vot. Aster zot vini, zot dir ou li pa soutenab. Ale, pa fer nanye. Li pa soutenab. Me konpran zafer bien, kan li pa soutenab, ki ou bizin fer? Ou bizin adres problem sustainability la. Me sa 270 000 dimoun ki ti deza gagn 60 an la, zot pa afekte ditou par sa mezir ki ti mete dan bidze le 3 zin 2025. Kisannla ki afekte? Travayer. Konpran bien, travayer ki afekte. Dimoun ki pe travay dan Moris, working class, ke se swa laklas mwayenn, ke se swa bann dimoun oba de lesel, se bann travayer ki bizin atann de 60, aster atann 65 an, se bann travayer ki perdi 1 milion roupi ki zot ti pou gagne si zot ti gagn zot pansion vieyes laz 60 an. Se travayer ki afekte. Pa bliye sa zame. Dimoun ki pou gagn 60 an, pa dimoun ki fini gagn 60 an. Me ki kalite gouvernman ki li pe touy so laklas travayer? Enn, an term CSG, ki ankor pe koupe. Deziem, an term TVA. La, mo pe tann dir kapav zot pou rod al mont TVA tou dan prosin bidze. La, an term pansion, ou pe dir li al travay ziska 65 an. Plis tou pri pe monte, kouma inn explik ou, ke se swa legim, ke se swa sa, plis elektrisite pe monte, plis tou zafer pe monte, plis lor la, lor ranboursman so loan, repo rate tou pe monte, ou pe dir li diminie so disposable income. Me kouma ou le travayer travay dan sa pei la? Apre ou dir mwa bizin amenn etranze toulezour? Kouma ou le travayer travay dan Moris? Kan ou fer sa kalite domine la ar travayer. Problem bouz laz pansion de 60 a 65 pa konsern bann pansione, li konsern bann travayer. E pou sela, sa gouvernman la bizin rektifie. De tout fason, nou met enn kes Lakour Siprem, nou gagn dat, le 14 septanm e le 30 septanm, nou pou met bann la dan box, nou pou poz kestion, nou pou ofer nou bann submission, tou bann analiz ki nou fer, bann exper ki nou, nou pou amene, e apre nou pou atann zizman de Lakour Siprem lor zafer pansion la. Parski pa'nn konsilte personn, pa ti donn okenn notis, enn sel kou inn vini, e ou'nn afekte tout laklas travayer. E mo extreman soke par lefet ki se le minister de Ashok Subron. Parski ofet, li afekte bann travayer. Alor, sa kat zafer la, mo demann gouvernman revwar. Se so erer, se pa erer de lansien rezim. TVA, sey 3 milion ki bizin regete parski li pe afekte tou ti biznes dan Moris. Loto ibrid elektrik, vre ibrid ek elektrik ki bizin retir duty pou ki pa depans sa kantite kas la lor diesel, lor lesans e ki pa met sa lindistri la a risk e osi koz aksidan de larout. Trwazieman, lor pri lesans, diesel, lor sa bout anplis ki nou pe dir pri inn ogmante akoz lager, me pa met duty lor la, pa met TVA lor sa bout ki inn ogmante la, omwin friz sa bout la. E katriyeman, revwar sa sitiasion kot bann travayer pou soufer tro bel inzistis avek zot polisi lor pansion, ki pa adres le vre problem de sustainability pou le 270 000 pansione, parski dapre sa lifespan ki Statistics Mauritius pibliye la, enn Morisien, li viv ziska 74 an, enn madam Morisienn, li viv ziska 77 an. Savedir, mo ena 14 an ki, si enn dimoun 60 an, 14 an si enn misie, 17 an ki enn madam ki li gagn pansion. Problem la trouv laba, kifer ou pe afekte travayer? Kifer? Alor sa osi bizin revwar. Mo pa pou al pli lwin ki sa. Nou kone nou pou bizin rann lasal enn ti moman, lot parti pou vinn fer konferans de pres. Zot fini anonse deor. Me mo bizin fer ou konpran ki ena boukou plis de problem ke sa. Boukou, boukou plis de problem ke sa dan lepei. E nou pou koz sa bann zafer la an tan e lie, e nou pou vinn ek so bann solision osi. Avan ki mo pran zot bann kestion, mo pas enn mesaz pou dir zot koumsa ki nou trouv Manjita Sanjana, Nisha, Ashwini, ek ena bann lezot kamarad, Bhavna, tousala deryer, ki nou pou prezante biento. Nou bi se met omwin enn madam dan sak sirkonskripsion, koumans travay aster la mem. Pa atann dernie ler, koumans travay aster la mem. Biensir, nou ena bann misie isi ki nou pe mete pou travay dan tou bann sirkonskripsion la. Nou pou fer enn event bien apre le bidze, kot nou pou prezant bann lekip ki nou pe met an plas, ki deza inn fini earmark pou travay dan sa bann sirkonskripsion la. Nou pe prepar nou. Nou pe prepar nou osi pou lezeleksion vilazwaz ki sipoze vini an oktob de set ane si. E nou pe fer de sort, nou pe ena enn bann lekip ki nou pe mete dan tou bann vilaz, ena 130 vilaz, mo krwar, Moris. E dan sa 130 vilaz la, nou pe rod met enn lekip reform nou vilaz pou lezeleksion vilazwaz. Savedir ou pe koz 130 vilaz avek ankor nef kandida, plis bann kandida lor reserve list. Dan sak vilaz, nou pou al idantifie enn lekip ki nou pou mete pou sa eleksion vilaz la, parski nou anvi tou nou bann lekip fini leve. Sirtou dan tou sa bann rezion, sirkonskripsion nimero 4 ziska sirkonskripsion nimero 14, parski ena sa loportinite eleksion vilaz. Dan le minisipal, nou ti sel parti. Lot zour, enn zournalis pe koz ar mwa, li'nn bliye. Selman kisannla ki ti pou kandida dan Quatre Bornes pou eleksion minisipal? Konbien vot ti gagne? Mo dir, ti gagn 1500 vot. Li dir, ah bon, tousala? Me dan minisipal, lane dernier, se selman le Reform Party ki ti met kandida kont sa gouvernman la. L'Alliance du Changement. Zis nou tousel. E nou gagn 25% de lelektora de sink vil ki'nn vot pou nou. Enn lor kat. Ki enn gran progre, mo bizin dir, tousel. La, aster nou pou al fer li parey dan bann rezion riral osi. Me nou demann koudme tou dimoun. Tou seki nou pe fer la, ou kone, laplipar dimoun isi, bann profesionel, nou pe travay, sakenn ena so travay ki li bizin fer diran le kouran de la semenn. Nou pa koumadir sa bann politisien ki, koumadir, nou pe rod vinn depite, minis pou gagn kas lepep la, nou. Nou bizin travay, nou travay, nou. Me nou bizin koudme dimoun pou nou kapav bouz divan lor terin. E pou sela, nou demann zot tou vini, vinn donn nou enn koudme, donn nou bann dimoun ki lor terin enn koudme. Zot pou la, sur le terrain, ed zot. Mersi boukou. Si zot ena bann kestion, nou pran zot bann kestion. Zot kapav adres zot kestion Manjita, mwa, Riyad ou ninport ki lezot manm Reform Party ki la. Ah, kestion pou Kader, deranze dir ki ena marz de manev konpare a bidze presedan dan le kad de komin ki fer dan partaz le bilan. Ou kone, mo pa mem okouran seki Paul Bérenger dir lor la, me selman mo kapav dir ou enn zafer, se pa Moody's ek FMI ki vini, vinn dir nou sipa sa bon, sa pa bon, hein. Les mo dir ou, zot vini, zot vinn fer enn assessment, depan zot bann kriter. Mo konn bien, parski kan mo ti minis, mo kone ki bann kriter ki zot gete dan zot template, et cetera. Fode pa nou, koumadir, al met sa kouma enn benchmark. Lekonomi morisienn, seki pe arive, Morisien ki pe kone. Morisien pe soufer, Morisien pe konpran ki pe deroule. Si ou pe dir mwa ena pli gran marz de manev, be, mo pa pe trouv sa pe reflekte an term de bann polisi gouvernmantal, lor kouma bann Morisien pe ankor pas dan sa gran lapenn dan ki zot ete la. Alor, pou mwa, fransman, ena enn reform an profonder ki bizin amene, sa nou'nn explik li, me gouvernman la bizin koriz sertenn de so bann erer. Ou kone, problem la, li la, li, me zot inn aksantie problem la. Sa zafer TVA, 3 milion, zot inn aksantie problem. Kan zot pe fer dimoun pey duty avek sa TVA lor lesans la, lor pri anplis, mo dir bien pri anplis, ser, pli ser ki pe peye, zot pe aksantie problem la. Kan zot pe dir ou koumsa, al roul vie loto segonn me avek diesel, avek lesans, met duty lor ibrid avek sa, zot pe aksantie problem la. Lor sa zafer pansion la, zot inn aksantie problem la, zot inn afekte travay. Me sa bann zafer ki zot pe fer zot mem, zot pe tir kout bal dan zot prop lipie. Tou sa bann mezir la, li kontrakte lekonomi. Mo kapav donn ou ankor boukou plis lexanp, nou pena letan. Me mo kapav dir ou, dan sa bidze la, si zot pa rektifie bann erer ki zot mem zot inn fer, erer Jugnauth, zot pe dir ou, zot pe rod deziem manda. Me sa erer ki zot, zot pe fer dan sa bidze aster la la, al koriz ou prop erer. Sinon pa, ou pou fini lekonomi sa pei la, e tou Morisien pa pou kapav viv konvenableman, e ou gete ki pou arive, ou pran laresponsabilite. Prosenn kestion. Le gouvernement a fait bien pendant 7 ans au pouvoir. Mais beaucoup de monde dire que l'opposition aussi, que ce soit parlementaire, il y a une opposition forte dans le pays actuellement. Avec un parti, un côté, parti, est-ce que vous, comme le parti de l'opposition parlementaire, Eski ou ti pou dakor ki rezwenn tou bann lafors de lopozision? Ou kone, a sak fwa zot poz mwa sa kestion la, rezwenn tou bann lafors de lopozision, me tou seki mo pe explik ou la, mo pa'nn fini dir ou la ki se gouvernman la bizin fer. Lot zour mo ti lor enn radio, mo dakor ou lopozision parlmanter pa travay sa kantite la, parski minis la, li reponn mwa lor radio. Kan mo pe dir so minis, li inn aste de loto, li pe telefone, li pe reponn mwa, mo pe poz li kestion, mo pe dimann li komie kas, mo pe gagn repons ki mo bizin. Me wi, mo dakor ou ki lopozision pa pe kapav fer gran travay o parlman parski lepep inn vot 60-0. Akoz sa mo ti pe dir, dernie de semenn avan eleksion, mo ti pe dir, ou bizin vot pou enn lopozision osi. Ou pa kapav met tou dizef dan enn panie. Malgre ki inn explik tou sa, kan ariv dan minisipal, nou redir parey. Pa donn zot 120-0. Get zordi kan MMM inn kase. Ki'nn arive? Mo trouv lemer pe demisione, mo trouv komie manm pe demisione, pe bizin al devan Electoral Commission laba, pe dir sa nouvo MMM ki dan gouvernman la pena enn lider, e dapre lalwa dir lider la bizin signe pou met sa bann dimoun la deor, lerla zot sorti kom konseye. Me tou sa galimatia la pa ti pou arive si ti vot Reform Party. Ou dakor ar mwa? Nou ti pou ena plis de reprezantan dan levil, dan leminisipalite. E tou seki ou pe trouve zordi la, parey, tou vote ki ou vote ena so konsekans. Zordi, lopozision feb dan parlman akoz vot de novanm 2024. Me odela de sa, mo trouv Ramaballaden osi, lor enn radio, inn koze, dir mo kamarad Roshi Bhadain, li koz li tousel. Mo tousel, ou'nn ekout bann Nandita Bachoo. Ou pa ti konn tou sa problem chikungunya, si pa ti vinn dir, ou'nn ekout Riyad Subrathie. Lot zour, lor radio, Radio Plus, kan minis Sik-Inn ti vini, mo pa ti mem a Moris, mwa, kan minis Sik-Inn ti vini, se Riyad Subrathie ki ti al reponn kont minis la laba. Me kouma zot kapav dir zis Roshi Bhadain ki koz tousel? Li pa vre. Denis Lamy, sa kantite video inn fer pou explik ou, ziska li'nn explik ou ki Premie Minis inn al fer dan Congo. Li pa'nn explike dan video, tousala, tou dimoun get Facebook. Me kouma zot kapav dir zis Roshi Bhadain ki koze? Li pa make sense. Me de lot kote, kan ou pe dir mwa front de lopozision, me ou pa'nn trouve sa lalians gouvernmantal la, samem ti front de lopozision dernie fwa, non? MMM, Travayis, Rezistans Alternativ, Nouvo Demokrat, et cetera. Me ki'nn arive? Mo'nn dir, mo pe redir ankor, winning the election is one thing, running the country is another thing. Si ou pou pran tou pou rod, kouma dir, fer enn galimatia, met tou ansam pou ale, pou al sa, be lager pou leve apre. Problem nominasion, problem, ki'nn ariv sa gouvernman la? Depi Bigou, Sithanen, sa bann lezot problem ki'nn leve apre la, avion pe dekole, pe aterir. Tou sa bann problem la, pena minis finans, bizin met lot minis finans. Me tousala, ti dan program gouvernmantal sa, sa bann lamerdman la? Se parski enn lalians. Dan sa model la, Morisien bizin konpran. Ou pou gagn eleksion, ou pe dir mwa met tou ansam. Me pou roul pei, zafer la eklate. Tou gran lalians dan Moris inn eklate, sof 2000, 2005. Depi 82, 83, 91, MMM, MSM, Travayis, MMM an 95. Si ou pran 2014, Lalians Lepep la mem. Si ou pran la 2024, Travayis, MMM, komie gran lalians eklate? Me dimoun la, samem li le. Ou bizin dimoun konpetan, enn lekip solid, koeran de 60 personn ki pou kapav sanz lepei. Si zame ou bizin fer enn lalians parski ou bizin gagn eleksion pou ou kapav fer gouvernman, me sa se enn desizion ki pran kan eleksion pre. Ou pa pou kapav zordi dir mwa pran tou, met tou ansam. Nou, nou pe travay, nou. Nou pe lager minisipal. Nou pe al met dimoun dan Vilaz Waz. Nou pe al partou, nou pe al fer reynion. Demin nou ena reynion dan Vacoas. Tou le semenn, semenn dernie, nou ti ena enn gran tournwa foutbol dan Vilmin, dan Beau Bassin. Nou aktif sir leterin toulezour. Tou sa bann dimoun la pe travay, seki ou pe trouve par deryer la. Me ki fron nou pou al fer a se stad la? Nou pena okenn fron pou fer a se stad. Nou ena pou grandi Reform, grandi, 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 travay, travay, travay. Sa model la, mo pa krwar li marse, sa ki ou pran tou, met ansam dan lopozision, parski seki mwa, mo'nn trouve, lavey enn eleksion, zafer la kapav kase. Sa nimero 1. Nimero 2, seki mo pe dir ou, mo'nn explik ou, bann gran lalians, kan ou met dan gouvernman, ki arive, lepep bizin konpran ki pa zis get fasilite vote an term, kouma dir, pran tou azout ansam, lerla dir tir sannla la, remet lot la la. Li retourne, zot res fer sa. Me li pa marse, ou dan lapenn, ou dan lamizer, akoz sa. Ou bizin enn lekip for, enn lekip koeran, enn lekip nouvo, enn lekip zenn. E si arive nou bizin, mo pa'nn ferm laport ar personn. Si zame nou bizin fer enn lalians pou gagn lezeleksion, pou rant dan gouvernman, e nou pa pou kapav fer li tousel. Mo dir bien, si nou pa pou kapav fer li tousel, e nou ava konsidere. Me laba, pa aster-la ki nou pou al melanz. Ou kone kantite problem sa? Si ou pran tou, ou met ansam, avan ou fer enn evennman, avan ou koze, avan ou diskit ki pou dir lor bidze, avan sa, ou bizin gagn tou dimoun vinn asize ansam, me travay la mem pou bloke la dan lopozision. Gouvernman ena konsey de minis, tousala. Konsey de lopozision, wi, ena sa. Wi. Bann la nek fer lasiz laba. Nou, si nou pou asize lerla, pa kapav fer sa. Les Reform Party travay, les nou grandi, les nou al ver lepep, les nou kontigne fer seki nou pe fer dan manier ki nou pe fer. Nou travay pe mars tre bien, nou tre satisfe, boukou dimoun pe vinn ver nou, nou very happy where we are. We don't need to change when we are happy at this stage. Apre nou a gete. Seki Padayachy inn dir lor sa, konbien? 85, 83 miliar. Mo fini reponn sa lor enn radio. Mo bizin fer enn tipe vit la, 10h30, me mo pou dir ou vit, tre vit, seki, ou kone, sa mas moneter ki ogmante par 83 miliar la e ki pibliye dan sa tab Labank Moris la, li baze lor boukou zafer. Enn de bann zafer prinsipal, seki, mo pran li sinp, si ou al met 100 roupi depo dan enn labank, dizon MCB, li pran sa 100 roupi la, li pret sa Harvest laba, me dan mas moneter, li kont 200 roupi. Ou konpran mwa? Savedir tou larzan ki enn labank prete, lor depo ki li'nn pran, li ogmant lamas moneter. Seki fer, an term pei, tou bann labank komersial, larzan ki zot prete, li ogmant, samem ki rant dan sa sif 83 miliar la. Sa premie zafer. Deziem zafer, det. Kan Labank Santral issue bann bonds de Labank Santral, e tousala, li ogmant lamas moneter. E anplis, si gouvernman pe pran det piblik, ke se swa sur le marse oubien depi deor, parski nou kone pa ki plas pe al tal lame, tousala. Me sa kas la osi, li rant dan sa mas moneter la pou li ogmant sa sif la. Alor, bazan lor tou sela, mwa, mo pa trouve ki ena printing of money. E mo pou dir ou fran, li sirtou pa enn ka ki, kouma dir, ou inprim 83 miliar ou donn gouvernman. Kouma ti fer dan lepase avek le 55 miliar. Le 55 miliar, ti inprim bien pou donn gouvernman, lerla ti met sa dan bidze, ti dir ou bidze inn balanse dan period Covid. Reveni est egal a depans. Pa kone kot reveni sorti, finalman, kone inn inprim bien ki met dan reveni gouvernman. Sa pa'nn arive la. Mo bizin dir ou, mem, mo pe dir ou bann zafer ki gouvernman la inn fer de mal, me sa mo pa trouve inn arive. Peut-être rapidement, lor sa kontra de 600 millions, renovasion. Ah wi, mersi ou'nn fer mwa rapel, parski mo ti inprim sa. Kan pe dir ou pena kas dan lakes, me mo trouve renovasion de la State House au coût de 600 millions en pleine période d'austérité. Piski mo pena plis letan, mo les lepep zize lor sa. Le Constitutional Review Bill, mo'nn zet enn koudey lor la. Bann zafer ki zot mete laba, tou bann zafer inportan, hein, pou lepei. Tou bann zafer extrememan inportan an term de kouma nou pei bizin opere, constitutionally speaking, avek mem ena bann zafer lor kote elektoral, et cetera. Me le sel problem dedan, se ki zot met 19 atribision. Sak atribision, se enn bel zafer dan limem an term letan ki li pou pran. Me mo pe poz mwa lakestion, eski zot pa'nn fer sa otan long ki sa, zis pou ki, kouma dir, pa fer nanye finalman? Parski sa letan ki pou pran pou lakomision sieze, ekout tou dimoun lor tou sa bann topik la, al get enn kou pou trouve ena 10, mo'nn konte mwa, ena 19. Mo krwar AS, KS, enn zafer koumsa. Right, si ou kont li, e ou get sak topik so lanvergir, me lerla zot pou dir ou, donn zot enn deziem manda. Mersi boukou tou lemonn, bon wikenn. E bon wikenn a tou bann kamarad ki pe ekout nou lor internet. Dikou sa?